Kapan bisa? Cek. Cek. Sandal jepit. Sandal jepit. Siap, Madani. Calon singkat. Wow, wow, wow. Puluh kemuncan. Kawan. Aman, aman. Cik, cik, cik. Angkat, cik. Angkat, angkat. Sone angkat. Cik, cik. Ya. Bedik, bedik. Puluh kemuncan naik motor cross. Artinya. Penabuh gancan né bos. Senggol dong. Ya, wah, ya. Kasal bo gancan sing idang nyatuang gancan. Oh, bangke. Sahabatang di tukang sone. Bila perlu tukang sone sahabat. Sing idang angkat. Sing idang angkat. Nyanan beli ke angkat yang. Nggih. Nggih. Usak. Usak mi itu. Nih, kan? Kayaknya BMC nu buka, Bli. BMC nu buka. Periksa itu, yén sing idang periksa itu terpaksa ke Bebalang kremasi. Aduh. Cak sing ruangan mek sing kan? Hah? Nah, sing kén. Bangsat. Oh, ini nak balik bang, nah, menangin, beh. Kandik lemah cang nemin gini. Nah, bo dadi. Beh. Oh, tuh misi gitu nih. Cek, wah, mati. Emosi ya, oi, sok. Nah. Ya, ini pang taén jani tukang so. Malang. Nah. Nah. Desa dong. Oh, ini mana? Suksma, suksma. Né mara siap siaga. Siap siaga iki. Main miluan ping telu di gedangé. Cang sing milu. Adi ya. Masih di mapita ben ini dan. Iya saja. Om Swastiastu. Wow. Muslim. Sing Muslim. Hah? Sing Muslim. Kéngkén. Kristen. Saru nih. Saru. Iya, Bang. Kia Bang, nggih. Nya, saru. Sing, cara bebesan dunia panitia di belakang. Kéngkén lho. Bal, bal, singkat nah, nah, Calonarangé, Ida Betara nak sing kuat megadang, kata. Oh ya. Apa Ida Betara sing kuat megadang? Siapa panitiané itu? Bangke. Angkat pendek beli. Ci angkat. Borang nak bo setruk. Nah, sing kéngkén. Ah. Ih, luar biasa. Luar biasa. Tongos mapayas megah. Megah. Wih, ijo ci ngalih karpet naik gunung. Apa tuh? Daki. Apa daki? Tawang karpet ini kéngkén. Kéngkén. Tuh, rumah sakit jiwa. Tahu kéngkén maksudnya? Kuang susut. Cuma dini kan ada karpet suun mumbah. Kéngkén tuh. Suun mumbah. Daki lah. Tawang ci. Kéngkén. Jajané. Jajané. Masuk penjara. Maksudnya? Matahan. Mata. Oh, mata. Cuma di Gancangan ada jajan yang paling gagah. Aduh, iya tuh jaja gagah, yén jaja tuh sumping, klepet, tuh jaja. Ah, ini kan ada jaja gagah. Maksudnya? Amun sing gagah kéngkén nang amah. Saja. Tapi luar biasa. Luar biasa. WC tawang ci ja. Wih, ngigel di Gancan, WC-né di Bebalang. Sajan. Sajan. Bisa, bisa kremasi ning lah WC itu. Tapi luar biasa. Luar biasa. Ini elit WC-né. Luung WC-né. Woi, wong. Tawang megah. Tawang ci. Kéngkén. Paling sugih di Gancan. Hanya di Gancan ngelah pintu gebyok WC tuh. WC pintu gebyok. Nih. Tawang ci ké. Kéngkén. Mara buka cang, begitu betang cang gebyok gitu. Oh, salah. Oh, wah. Cuma dini ada WC ada suci-suci. Iya tuh. Aksara misi. Tenget. Oh. Aksara apa? Mang. Mang, Jen. Mangsit. Ada. Kéné demen ngayah dini di Gancan. Oh, sing kéné sing kéto. Ah, saja. Patah mengatakan. Saja. Tak kenal maka tak sayang. Benar. Perkenalkan, wastan titiang Dé Gempal, asli Bangli Sidem Bunut. Oh, titiang malih, titiang mawasta Mang Bakluk, asal titiang saking Mitra Temuku Kumisui, ngaturang prasida riki ngayah ring wali ring pura. Puseh Dalem. Puseh. Puseh. Cang coba ngon mic nah. Nah, nah. Cang patuh. Woi! Tepuk tangan. Bangkrut, Regina sing ngon mic. Serat. Ah, sing kéngkén. Sing kéngkén. Kéné rupane ngayah. Yang penting kan mana? Apa? Mana apa? Blok. Eh, jangan cacing ayam, mai. Oh, ngayah. Ini kéngkén nih, kau mau balik? Sing ditu kan naon batas. Nah, nah, batas. Neng nyén malan mati, coy, ya malanan kremasi di bawah. Aduh, sakti-sakti di. Dan jani bunga mikir mesti kuli dhuwur. Ayah di Gancan. Nih, marus. Sing masuk karpet, jek-jek cangkluk. Eh, léak padang nih, no. Yén dini luar biasa. Luar biasa, kéngkén. Bisa Ida Betara sepak bola dini tadi. So. Hei, ke gawang, masukkan ke gawang, dan tenang masuk ke gol. Cool. Gitu. Wih. Tapi kéné bangga, Cang. Bangga, Cang. Ngayah ini luar biasa. Luar biasa. Oh, semeton Gancané mungkin wénten né tiosan, suksema luar biasa. Artinya cang mara ngwalék tatakan karpet kamar mandi bukan saya menghina. Oh. Artinya saya ke sini tidak mencari kemegahan, saya ke sini tidak cari kemewahan. Yang saya cari adalah keramahtamahan semeton Gancan makasami. Barong macan ikut moros. Artinya? Gancan nih, Bos. Wah, barong macan ikutnya moros, Gancan nih, Bos. Ya mula top. Cang main nak galau ngalih cewek. Galau sih. Ané kan cewek. Hai. Nih baju pink kamu sih. Keren nih. Patuh, saya potongan sini. Jatuh. Sorry, bro, sorry. Ngalih ané muda nang kecil. Oh, ané muda. Ini nih tumbuh kuncir nih. Ini, ini. Sing ada. Oh, kenyang kabur. Alih cewek lu. Nih, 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 nih. Alih cewek. Nih muda nih. Oh, kayak jelek tiban. Cakar. Yén cang nyuang tu sing kebang cang nyakan. Adi kéto? Pas, terus lah. Iya. Yén cang nyuang tu sing bang mak api. Adi? Pun ya. Saja. Kenalan, Neng. Eh, Gek, eh. Eh, Lea. Eh, lu, lu, lu. Lea kalah ngaukin ci kuluk ci cuma. Men. Ini cara betakon. Takonnya ada nih. Oh, takonnya ada nih. Hai, cewek. Eh, Lea. Ci alusan. Ah, ulang, ulang. Eh, maksudnya kayak gitu, idiot. Ya, apa lah? Halus, ah. Bahasa halus tuh, kalau kasar, ah, bener. Hai, cewek. Nah, tuh, Bang. Badah saru tuh. Ini tuh. Dur, kedeh nih. Kak, kak, beten tau, Anji. Ini. Cit, cit, cit. Eh, Ge, adannya siapa? Adannya siapa? Nana. Ini ada nih. Adan cewek, nak. Tuh, Nana tuh. Oh. Adan cewek tuh. Oh, adan cewek. Iya, adan cewek. Ayo. Iya, adan cewek tuh, Anji. Oke. Oke. Ayu. Benar. Dewi. Ayo. Putri. Betul, anak kan adan cewek. Panak bébék cang cuma Mary adané. Eh, Lea. Hmm? Meri. Meriri, Meri adan panak bébék ciné sing Mary. Sing Mary. Era. Takoné adané. Rayu. Nana adané. Eh, Nana. Hobi takoné, Kluk. Hobimu apa, Nana? Ada. Apa hobiné? Sing ngelah hobi. Men ci apa hobiné? Hobinya satu. Apa dong? Ampura kurenan ini, ampunang neng kancingé jelangé. Mabalih masih kurenané. Cing lék-lék, main ngigel ngajak kurenan. Yen, don orang gentle. Hobi cang tawa takonin ci. Hobinya aku satu, yaitu mencintai kamu. Cang bisa masih. Ah. Ya. Nana, tahu satu tambah satu sama dengan berapa? Ijo masuk, Nana. Ijo masuk. Oh, sing bisa. Tuh. Man juara? Eh, pertahankan. Eh, ya. Hah? Sing man juara pertahankan. Apa orang kali juara kan sing ngidang. Pertahankanlah. Satu tambah satu sama dengan berapa? Oh, 10. Jawabannya dah, anjing. Nana, cang pura-pura ngerti kan, ah? Nah, nah. Tiga. Adi bisa tiga? Ah? Adi bisa tiga? Satu tambah satu sama dengan tiga. Adi bisa? Karena aku, kamu, dan anak kita. Bisa gitu. Ya. Ini mula aja luar biasa. Luar biasa. Ci, tenang, apa orang ada cewek tuh? Hah? Meri. Ada sing cocok seperti itu. Oke. Raga sing dadi meremehkan seorang Sing dadi, wanita ibu. IBU. I. I. Insan. B. Budi. U. Yang utama, hargailah seorang wanita, hargailah seorang cewek, dialah yang melahirkan kita. Oh. Bang sing jak dua mel-mel lah. Itu timpal-timpal kadangné. Sebenarnya cang nak bingung nih. Iya. Yo calonarang, tapi modelnya liu. Cang berpikir nih calonarang apa dolanan sing tawang cang. Sing yo dolanan. Mapan pangabénan liu. Apa? Ini madan bondres masal. Ijo nih di balik gamelan, gamelan sing gamelan. Oh. Ya, betul dong. Ini olas dah angklung gamelan kok. Nama gamelan itu pemuda apa balik? Awak jelek, yen mualeh. Nah, Bang Ijo, iki lagi marah. Maksudnya kan ada sentimen pribadi ya nih? Hah? Ada sentimen. Oh, biang-biangan. Sik, sik. Ujang sek, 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 sek. Cang berpikir. Tumben jangan ngon pikir nih. Sik, sik. Cang berpikir. Kéngkén? Tumben ngigel ajak Ipah, kéngkén dapat. Dong Ipah aja nih. Ipah saya. Ternyata ini. Ternyata ini ngigel asepun. Berarti lu sekeluarga nih. Sabtu kawitan cang ngigel. Nih lu jangan takut. Nih lu coba cek cang lu. Ah, pasti kawitan ciné soroh pasak. Pasak apa? Pasak tidak dua. Pasak apa? Ayu selem. Tadi kita selem kulit ciné. Iya. Cang berpikir. Iya. Yén cang meci ajak Ipah, cang alpa ke Ipah. Men cang dadi meci ajak Ipah ciné. Terserah. Cang sing ada. Sing, sing, sing ada hubungan ajak satu kawitan. Mai, mai, maju, maju ke depan. Wih, toleh iki tolong nih, lo. Joget lah. Ada keluar ngomong nih, Mas. Aduh, kéngkén. Aduh. Ah, Pak. Aduh. Kéngkén, cakap enak. Cang serba sing enak deh. Cang menakon. Paling kéngkén Nyoman, Ketut, Madé, Wayan, Nengah. Yang sama sih kayak caranya. Paling kéngkén. Bu paling sih hilang. Cang menakon ya, Ci. Nu makelo ci idup di jelema. Ya, sana nu. Nah. Kalang ci kremasi mau balang. Kremasi wi bani. Rumah. Nih, biar cang meci ajak Ipah tuh. Nih, kéngkén caranya jadi nah. Jeg lawan lah, jeg lawan. Eh, bisa punya gedang ini ngomong. Eh, dong dayanya, aduh, dong, aduh, jangan jadi Ipah, ayo. Oke. Eh, beli Ipah. Ya, kewas ngomong aja Ipah. Eh, jani cang ide beli malu nén terus langsung ke bawang cama. Ya, salah-salah cang ci bocah. Eh, aduh. Ih, mau cang ci nyuang. Eh, dong mau kini nih nyuang. Nih, Bo. Adi, Bang. Eh, bahasa ci petakon sakit banget. Adi, Bang, ci. Cinta sama cinta. Ci demen lah Ipah kéné. Ci ngemacang timpal, meleleh ngemacang. Nih, nih, nah, ada ben timpal-timpalnya. Oh, ada, ada. Liu. Berarti jangan teman-teman timpal, Pak. Paling kalah deh. Tumben nih, kawan sengau-sengau. Motor paling ini. Makena pipacangé mangga nukangin beregi. Hei, hei. Tegak, tegak. Ah, bagus. Kau siap, ini, siap. Kau ini. Mana timpalnya, Bang? Baik, dah. Woi, timpal, ayo, woi. Jauh, Bang. Slow. Sing sedih. Inggih, inggih, Gusti Patih. Durus, durus, durus. Jangan aku mau dua yang mau balik. Pangkain lawak, mau balik lawak. Jangan milu, Mas. Sikil ngayah apa mau balik nih? Dia mau balik bondres, pangkain. Mau balik Ipah, pangkain. Eh, jangan nakal lagi. Ah, benar. Pakai kayak gini, nih. Né madan Ipah di sampingan. Sekeluarga. Jak sekan ci asepun ngigel. Sekeluarga bener. barengan apa nah? Apa aja pas keluarga nih nah. Nah, ben kayang nih, apa nang kok? Nah. Siji malu. Apa ngidang ada Om Reno? Sebenarnya kan kita bagi-bagi sembako. Ayo, arisan, arisan. Jangan dapat bisa kamu ke bank. Kamu ke bank bisa? Cek. Cek. Ternyata nih kata kacang kliwon nih munyi cepok nyakitin kenal. Sing. Digancang ada jelema kéné jeg saklek bangké ngomong cepok. Yang berpikir apa mamané digancangé? Koral. Aspal. Wah, aspal. Pantes mukir jalan ini. Nah, kayaknya rada gedé ini. Rada gedé jalannya, Bu. Mukir, Bu, kan? Cang berpikir apa ya, gaénun? Aduh, kayaknya kéné. Bacanya paling gaul. Nih, kéné jani kan ajak ramé nih, lomba fashion show ada. Ya, kita sambut. Duta Kabupaten Bangli. Gancang. Ini ala barang antik klasik. Di museum kan mau ngoyong nah. Langka soalnya sih. Museum kan mau ngoyong. Barang. Jadi kayak gini. Dari sini ya ini. Duduk, duduk, duduk ini nih. Ah, nih. Ini ngoyong. Ngoyong nih. Saya udah lain. Ini kelihatan nih, kelihatan. Juang mokné. Oh, singkat itu benar sing pan gadang, aja. Tapi tadi, jani gumine kan bo di televisi. Jadi, dikancan, jejak aing-aing, kan. Sing dadi ji nguluk-nguluk itu. Jadi gumine grubug digancan. Ke majago-jago, nak tunyan berang bunga setting di dori. Paling ini nih pasti celuluk. Celuluk besu, begitu celuluk besu, angkat sing tepuk. Nenek nak keplokin celuluk itu, angkat kalah. Tangkilin Gusti Patih. Nah, buntung, kan? Sek, sek. Sing, sing. Wéh, wéh, wéh. Kéngkén masalahnya, Pak. Nah, nah. Sing tadi gitu. Oh, jani menjago-jago, jani Bapak Ming berhubung. Pak D, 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 Pak D. Undo, undo, undo. Ci majago, cang pulas, nenek tu, tinggal kalau cang pulas, ci majago, bo, bo ni, bo lah. Nekan pajak dulu, no. Oh, angap sing tepuk, ngangkat sing nempuk. Sing nempuk. Sing nempuk. Sing nempuk pajak, sing nempuk. Sing nempuk pajak, sing nempuk pajak. Aro gumine kelo. Aro, wi, ado, ado melulu. Sabuk lo. Celuluk. Aman. cang-cang, jani cang-cang. Gusti Patih. Wara maguna. Santukan sampun siaga sepemadang sepan. Oh, jaya! Wara jerak riana patih. Tuas wara boleh malu. Ayo, ayo. Walaupun patih. Wah, dia terasa gemetar iku ampun. Asak kowe. Cik. Wah, dia tergerak gemersuh iku alam jagat. Aduh. Raga kita, aduh. Wah, nunggu separuh ikan tu aja kaya mau. Inggih, inggih, durus. Menuju. Wah, panik kunang mangrasuk ikan codok. Codok, codok, codok. Apa awan ngira codok, codok. Wah. Waduh, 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 waduh. Waduh, apa kata dendam? Wah, wah, coba kano. Arah kesayang, arah kesayang. Waduh, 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 kadang samudra kadi apa kata itu? Wah, wah, arah kesayang. Wah, oke, oke. Wah, wah, oke, oke. Wah, oke, apa sih, arah kesayang pada kayo? Mati-mati wong tak berdosa. Wah, wah, mati aku bilang apa aku jangan jaga tadi raja. Ulun pipraya mangkut wisan. Wah, wah, bener, wah, bener begitu. Wah, tunangan Pak Yatno carakan waktu. Waduh, ya, ya. Durung asah sepolaku. Wes prapta ikandang kacang-kacang lah nira. Lanjut kali Gusti Patih. Wah, ino kayu kebobolan tu ikandang tegus aku. Asal maguna, wadang didik sisian-sisian tu walu daja. Wah! Ring sore dalu, Bu. Nih, Bir. Di betén kuyen kayu nih, nih. Wanos, sono pedah. Wang raung-raung ngamuk. Elah situ aku kalau. Oh, aduh. Wah, gagak ireng muah sono pedah begitu. Mafia, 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 mafia. Wah, tuan mafia, anu merasa. Oh, kon si Conto lu natal. Hai, si Jo, ada tas sarung mau minum air. Ora kok ini baru. Wah, ini juga kita tunggu jam. Mari kandang buat tu, lu tu. Iya. Wes tenaé lagi, wes tekaton nunggu aja. Ibu tengah lemahé marun. Wah, bener, wah, bener, bener. Tenaé lagi, wes tekaton nunggu aja. Waduh, gamu, waduh, gamu, waduh, waduh. Leluhur neo dening jajaring manusia. Leluhur neo jajaring manusia. Waring dening basa wayah, wah, basa muda. Wapan kita tan sida mabet kula maturu. Tan sida griya. Tas karo mabet. Kapan dadi Gusti Patih? Tan kaingan nyerah anak-anak guru. Wapan lungguhan tu walu najo manur kamu. Ula gancing kamu ranjing ing dalam kamu. Ula tan sida lumaku mari kana. Wéh, sané mangkin Palungguh Gusti tan sida mriki. Wéh, don, ya. Wéh, Patih. Wéh, ilok saja nih. Ayo. Wéh, wah, itu naja bawa dia. Wah, apa nih ngulun beruk itu? Boleh penukeran iya, kiri pati. sepatu. Wenang mangkin ula nyomyo ya. Iya. Wah. Oh, tuh kan tak saya. Wong Iswara. 550.000 aku ada sila. 550.000, iya, siap. Wong paling mulut paling kurang. Wenang ing mulut nyomyo wila. Wes kita marang beda ikan terus. Kita pada wes kita ngarang terus. Wah. Bang saking daksina. Oh, jani ada api mriko warnane barak. Wong Prabu apa wae. Wong ngatus dasa siwa kuwi padha sira. Jani ada lantas api masih kau. Sawiréh suba bangun. Inggih. Inggih, titiang. Aturang nawaga matur, majeng ring krama titiang, mangda napa nampékin, mangda nyanggra tapakan duwé. Lagi. Titiang nunas ring Ida Dané Krama mangda nyarengin nyanggra indik pamargi puniki jagi pacang mamargi ring pempatan. krama ring sesolahan sampun mamargi antar, titiang nunas mangda sareng sami nyanggra indik tapakan driki.